Nimekuja kugundua dunia haihitaji watu wenye akili, kwa sababu wenye akili dunia hii wako wengi sana, ila dunia inataka watu wanaofanya, na wengi wanaofanya wanaonekanaga hawana akili, na wenye akili wanabaki kuwakosoa wale ambao wanafanya. Lakini ajabu ni kwamba wale ambao wanafanya wanazidi kuendelea kufanya, hata kama katika makosa wanaendelea kufanya kila siku, na wenye akili wanasubiri the right time, the right place, the right idea ili waanze kufanya. Na kwa sababu hiyo wameshajifunza, ili ufanye kuna kuepuka riski, ili ufanye kuna kuepuka kukosea, si kuna nini. Wale wasiojua hayo mambo huwa wanafanyaga tu, yani akishakosea ndo anajifunza katika kukosea kwake. Katika vitu vingi sana watu wanatafuta hata muda mzuri wa kuoa, apate ametisha kila kitu na nini. Kuna mtu anaamua tu bwana, amejitafutia zake, amempenda mtu, anaoa. Mambo mengine, maisha mazuri anakuja nayo baadaye. Watu wengi waliofanya maamuzi walipiga hatua kuliko watu ambao walikuwa wanajua watatakao kufanya. Myles Munroe, mhubiri mkubwa sana na mzungumzaji wa kimataifa, aliwahi kuzungumza, sehemu yenye utajiri mkubwa duniani na makaburini. Makaburini kuna sehemu ambapo watu wenye magorofa makubwa, wenye idea kubwa, wenye mawazo, vitabu vizuri hawakuviandika, wako makaburini. Na huku duniani ni watu walioamua ndo wanapigaga hatua. Kwa hiyo nataka kuambia kwamba hahitaji kuwa na akili nyingi ili kufanya kitu. Akili hizo hizokuwa nazo hizo, hebu anza kufanya. Kuna milango itakufungukia utakapoikaribia. Si unaona zile automatic doors, ukiwa mbali namna hii mlango umefunga, ila ukipiga hatua kusogelea hivi unashangaa mlango unakufungukia. Ndivyo experience yangu inaonyesha. Kuna vitu vilianza kujifungukia baada ya kuanza kuviongea. Baada ya kuanza kuongea ishu za wanaume, kuna milango mingi sana ya kwenda kuzungumza na wanaume, na kwenye magombano ya wanaume yametokea. Sio kwamba nilikuwa sijui, sio kwamba nilikuwa siwezi, lakini sikuwa nimeamua kuanza kuzungumza. Nataka kukutia moyo kwamba amua. Dunia haitaki watu wenye akili, dunia inataka watu wanaofanya.